galaw shut nna myit malai lu ai hta, n galaw kau dat ai majaw myit malai lu ai grau sawng nga ai re. Tsawra ai nu wa ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Dai hpawt hpring hpram mungga hta bai madat hkam la na ga baw gaw, aten naw nga yang ngu ai mungga kadun hpe hkam la ga law. Yawhan laika daw kaba 9 kaji 4 hpe hti na nngai. Ngai hpe shangun dat ai wa a magam amu hpe shani nhtoi naw rai nga yang, anhte gun hpai lu na rai nga ga ai. Kadai mung amu n gun n hpai lu ai shana ahkying du na ra ai. Yesu lai hkawm sa wa shaloi, hkritung na myi n mu masha langai hpe mu. Shaloi sape ni Yesu hpe san ai, Madu e, ndai wa hkritung kaw na myi n mu gaw, kanu kawa shut ai yubak mara a majaw i, shi shut ai yubak mara a majaw i, nga nna Yesu Hkristu hpe san ai. Shaloi Yesu Hkristu gaw, kanu kawa a yubak mara ma n re, shi a yubak mara ma n re da, Karai Kasang a hpung shingkang dan na matu re, nga nna shi dai hku htai ai. Dai ngut ai hpang shi matut tsun ai gaw, ngai hpe shangun dat ai wa a magam amu hpe shani nhtoi naw rai nga yang, anhte gun hpai lu na re da, kadai mung amu magam n gun hpai lu ai shana aten du na ra ai, nga nna shi tsun da hku re. Greek legend, Greek ni a ndai maubung ngu ga le i, dandari langai mi ngai hti ga. Dai shaloi shanhte a Greek hpan da lam hpe ka da. Dai gaw shanhte a hpan da madu Marduk hpara ngu wa she, masha ma, dumsu ma, gwi ma, uhku ma, ndai mali hpe hpan ai da. Shinggyim masha hpe, gai, nang gaw shinggyim masha tai sa wa sanu, mungkan ga ntsa asak 40 ning lau yaw, ngu jaw dat. Bai, dumsu hpe bai, nang gaw dumsu tai sa wa sanu, na asak ma 40 ning lau yaw, ngu bai jaw dat. Gwi hpe mung, nang gwi tai sa wa sanu, asak 40 ning lau. Uhku hpe mung, nang uhku rai sai, asak 40 ning lau, ngu na, gai, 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 mungkan de pra sa wa manu, ngu na dat dat dat. Shaloi he, shinggyim masha re nga gaw, ai n chye nat ai hku rai nga. Hpara wa hpe, shi n rai dum ai, wora ni gaw du sat, ngai gaw masha le, kaning rai nna mi ngai mung maren sha mi a jaw gaw ngu na ha, n naw san na re ngu na ha, saw daga tet na hku rai nga. Bai nhtang sa wa, e, Marduk hpara e, ndai ni gaw du sat le, ngai gaw masha le, ngai hpe ma 40 sha i, ndai ni hte maren sha rai nga le, ngu. Shaloi Marduk hpara wa bai myit yu na ha, aw rai nga i, kai kai ye yawng naw sa wa yu marit nga. Shawng nnan dumsu hpe tsun, e, dumsu, nang dinghta ga ntsa nga yang, grai jam jau ai masha shangun, gyit dun da jang mung nang hkrai n chye raw la, masha shangun ai sha hkam ai, nang prat grai jam jau ai, 40 ning ting ting gaw, nang n mai byin ai, dai majaw gaw, ndai na asak 40 ning a ka-ang hkup 20 ning hpe masha wa jaw kau le, ngu da. Shaloi dumsu myit yu, re, ngai wa, dumsu she nga wa, shani shana mu galaw ra, dun da, shat mung n lu sha, mai ai, mai ai, ngu nna she, dumsu asak 40 kaw na, ka-ang hkup 20 ning hpe masha hpe jaw wa dat ai da. Shaloi shinggyim masha asak 60 ning lu mat ai da. Dai ngut ai hpang gwi hpe bai shaga, gai gwi, na mying pyi gwi she nga gaw, na asak ma 40 ning nau law a, nang jahkring rang htawng katut, jahkring rang abyen katut re, dai majaw na asak ka-ang hkup 20 ning, ndai masha wa hpe jaw kau, ngu ai. Gwi bai myit yu, ngai grai jam jau ai, re, ngai yawng yawng ai, lahpaw gap, poi hkan e shan hkan matang yang mung hpunglum hte gaw jaw hte duk hte kabai lahpaw gap, mai mai ai ka-ang hkup jaw kau ai, ngu na myit hkrum da. Shaloi gwi asak ma 20 ning gaw masha hpe jaw kau da. Shaloi masha asak gaw 80 ning wa du wa ai da. Hpang jahtum uhku hpe bai, uhku e nang shani tup tup lagawn lamawn mau hkrai mau yup hkrai yup, na prat yu lagawn la ai dai majaw gaw, na asak hpe chyen mi ndai masha hpe jaw kau le, ngu. Uhku ma bai myit yu rai na, myit hkrum ai da. Shaloi she shinggyim masha uhku kaw na 20 ning bai la rai jang he, 100 ning wa du mat ai da. Dai majaw shinggyim masha ni a asak gaw, 40 ning gaw, ndai Marduk hpara wa jaw dat ai re majaw gaw, masha asak majing re da. Dai shaloi mungkan ga pra na matu shakut la ra, hpaji tam la ra, ja gumhpraw tam la ra, shakut la ra ni mahkra ndai masha asak 40 ning kaw tam la ra ai da. 40 ning hte 60 ning laman gaw dumsu kaw na lu ai asak re da. Dai nga jang hte shinggyim masha gaw 40 ning hte 60 ning laman wa hte shakut hkrai shakut ra, nni nkri manu mana shakut sha ra prat re, dumsu zawn shakut sha ra prat re da. Gaja wa bai myit yung mung i, anhte 40 hte 60 lapran gaw, kanu, jawng ma kanu kawa ayoi rai nga. Kai, jawng ma htawk ai, ndai de na, tam da mun manga pyi n hpring yang, chyu shin jawng de na hpyi ai gaw, ndai shata hpang jahtum re da, sen masum bang ra da. Dumsu asak kaw anhte shakut hkrai shakut rai nna, galaw lu galaw sha ra ai da. Ya anhte jawng ma kanu kawa ayoi ni rai nga ga ai. Bai, 60 hte 80 gaw, gwi kaw na lu ai asak re majaw gaw, hpum ra sai da e. Yawng hkra, binsin sha ra ni hpe binsin jaw kau. 50 ning jan, 60 jan wa sai kaw na gaw, mahkra binsin rai nga. Hkumhkrang hkam kaja lam mung binsin, mahkra binsin, lam shagu myit yung mung binsin de du wa. Dai ten hta gaw anhte hpe asuya bungli kaw na mung jahkring kau sai, masha nau n lang wa sai. Hpum hkrai hpum, nta kaw hpum na ten, nta kaw kashu woi kun, dai n rai jang mam lam da, dai kaw sawn htang ni shaw lam chyai, nawhpu ni matep lam chyai, Jinghpaw tsi chye ni hpun nga manga ahprang la nna, Jinghpaw tsi re nga matep dut chyai. Ndai ten hta gaw, gwi kaw na lu ai asak re da. 80 ning hte 100 pra ni a jang gaw, uhku asak re da. Dai majaw shi gaw mau hkrai mau, tamu hkrai tamu, ya, 80 hte 100 pra ni mung dai hku rai nga le i. O, nta shawng gaw, wheelchair kaw kun dung nga, lahkum kaw kun dung nga, sa wa ni yawng hpe uhku zawn mi atu rai yu, mani dan shakram, kalang sha n shakram, hkawng masum lang shakram, kashu ni ya sha, shadap de na shang wa tim, kashu ni mung manam shadu na, nang kadai re nga hkap shakram. Yawng, hpun palawng ni mung moi grai grai tsawm ai, grai grai tsawm ai myi man ni mung yawng kyip sai le i. Dai ngang she, kashu ni htaw ramma kyem na, T-shirt dingsa mat jang, dai kawoi dui, kaji dui ni jaw kau, dai hpun la, langai gaw maxi nga palawng hpun da, rau wa rim bawng byi bu da, kara gaw yawng ahprawn re gaw yawng dum kau ya, yawng ai mi atu, nta masha ni nga manga hpe mung shachyen hkrai shachyen, gumgai yan dingla nga jang, ndai ngai mi npu de yu wa, ngai mi ntsa de na yu lung wa, lakang kaw hkrum jang kalang shachyen, nang kadai re nga, ngai nhkum wa rai nga nga, ngai mung nhkum jan re le nga bai shakram hkat, ya hkring kalang bai hka, shadap de na ngai bai lung wa bai yu, nta jahpung kalang grup rai jang, ya nang kadai rai wa sa nga, ngai nhkum jan re nga, ngai mung nhkum wa re le bai shakram. Ndai hku da law, uhku kaw na asak re da. Ndai asak kaba wa sai ten hta gaw, tsi gaw lusha tai mat, lusha gaw tsi bai tai wa, lusha gaw nde de ha sha mat, tsi gaw jahpawt lapai mi sha, shani ka-ang lapai mi sha, shana de mung lapai mi sha, hpa amu n galaw na ba, ndai zawn re masha kaba prat re da. Ya ndai gaw tsun ai gaw, ngai hpe shangun dat ai wa a magam amu hpe shani nhtoi naw rai nga yang, gun hpai lu na re, kadai mung amu n gun n hpai lu na, shana ahkying du na ra ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai Greek hpanda maumwi Marduk gaw majoi masha asak aprat tsun dan chye ai she re. Ya ndai gaw mungga kanu gaw, Karai Kasang a awng sharawng ai amu hpe ahkying aten naw nga yang, shani nhtoi naw rai yang, jan n du shi yang, anhte gun hpai na lit nga ai. Kadai mung n gun n hpai lu ai shana aten du na da lu. Anhte buga na ya nga mat wa sai hpung up sara kaba, sara Nlam a madu jan ya nga, shi mung sak kaba sai. Shi hpung masha ni, hpaw mi ni hpe choir shaga saw ai shaloi, kaning nga shaga saw ai shadu. Sa law, ning ni e, manang ni e, nawku jawng de choir lawan sa mahkawn ga, le n hpyat shi yang choir sa mahkawn ga da. Kai, manu mana philo sung ai zawn nga re law. Shaga hkrum ai ni mung, le hpyat na hkrit na, lawan sa, kawa ya sa mahkawn nang. Masha a matu mai kaja galaw na, Karai Kasang awng sharawng ai bungli galaw na, shani nhtoi naw nga yang re, aten naw nga yang re. Shakawn Kungdawn 115 tsun ai, katsan ga de yu wa sai ni hpa amu n galaw sai ta? Hpa n lu galaw mat sai, lai mat sai. Ndai kaja lam galaw na, Karai, mahkra gaw Karai jaw ai shani nhtoi ni hta anhte galaw na, grai ahkyak nga re. Kadai mung n lu galaw mat ai aten du wa. Dai majaw, ya mai galaw nga ahkying aten hta, anhte Madu awng sharawng ai magam bungli hpe e, tsam mari shakut na, ndai grai ahkyak nga mali ai re. Galaw shut nna myit malai lu ai hta, n galaw kau dat ai majaw myit malai lu ai grau sawng nga ai re. Dai re majaw gaw, asak hkrung lam hta, Karai Kasang nang hpe hpan da ai, nang hpe aten ladaw jaw nga ai ahkying aten hta e, masha nlang a matu mai kaja amu, Karai tsaw awng sharawng ai amu galaw na, ya ahkying aten re. Kadai mung mu n galaw lu ai shana aten du wa na re ta. Chyeju kaba sai.